Chi Prabhu re dular haga ondo misi ko, Prabhu Jisu nutum te ape man ko ibil sibil johar. Ando ape man ko Kishore Bible Messenger reng eladar pe tana. Prabhu re dular ko, abu man ko abu e Parmeswar ete guari binti tiya dorkar. Abu e Parmeswar do okoy tana? Prabhu Jisu Masi. Prabhu Jisu Masi nutum te abu man ko sirma apu lo kaji japagar tiya dorkar, मतलब कि प्रार्थना करना चाहिए। Prabhu re dular ko, abu man ko bu nelle redo ne ote disum re ando sirme re ae leka jetae marang Parmeswar banga iye. Prabhu Yesu Masi abu man koa marang har do uni chi उद्धारकर्ता Parmeswar tane. Prabhu re dular ko, abu man ko ae lo dinsi ge kaji japagar tiya dorkar. Apna uru ko, apna bichar ko, yojana ko Parmeswar ta udube tiya dorkar. Prabhu re dular ko, abu man ko jodi Parmeswar a birud re bu papaka, Parmeswar lo bu kupusure kenoa, enredo abu man koa binti guari chetan ka rakaba. Ena lagid abu man ko china chike tiya dorkar, pap manating tiya dorkar, galati manating tiya dorkar. Prabhu re dular ko, abu ne manwa jiden re bu nelle redo, abu e birud re jetae ge jodi abu man ko lo eprang gopon dele noa, abu e birud re galite paitiye ke e, enredo en ho lo abu man ko kabu japagar tana. Haga rio, misi rio, kupul rio. Enredo jab tak ini pap ka manating leya, galati ka suikar leya, tab tak abu man ko ini lo kabu mel milap tana, kabu japagar tana. Prabhu re dular ko, jodi abu man ko Parmeswar a dristi re bu galat paiti bu paiti kede, pap paiti bu paiti kede, adharam paiti bu paiti kede, enredo abu e kanatab guari binti chetan ka senoa. Prabu re duler ko, ena lagid abu man ko pap manating tia dorkar. Pap abu man ko Parmeswar ete atom butne, sangin butne. Pap Parmeswara dristi re isuge hilengene. Ena mente haga ando misi ko, abu man ko pap ka pape tia dorkar. Jab abu Parmeswar bu chirgel ki redo. Prabu re duler haga ando misi ko, abu man koa jidene te pap paiti, galit paiti, chimiteng hobawa, chimiteng abu man ko Parmeswara vachan ke apna mon surud re kabu jugaw rike ke. Abu Parmeswara prati jan dar bhai ka tayua. Prabu re duler ko, abu man ko okoni bu duleri tene, ini e kaji bu ayum tene. Aya kaji lika bu sesen tana. Parmeswar abu man ko soben ko aya marang duler te duler butene. Ando abu man ko Parmeswar lo, sirma apu lo, mel milap ure lagid Prabu Jisu Masi ke abu man koa lagid ne ote disum re kulkiye chi abu Prabu Jisu e horate abu Parmeswar ta bu betan. Prabu Jisu nutum tege abu man ko goari re bu huju ke, binti re bu huju ke. Prabu re duler haga ando misi ko, Prabu Jisu e Masi e mayom abu man ko soben pape te abung chapi butene. Prabu re duler ko, marendo ka gari kete, tisinge kaji jagar ko ayar pañ tersa ke tana, ando abu man ko tising bu nelea kanatab re pap manating. Ya haga ando misi ko, abu man ko chimiteng kanatab goari bu rike tan redo, abu man ko Parmeswara samanang re pap manating tia dorkar. Parmeswar mahan ando istuti Yogya Parmeswar tana, borwan Parmeswar tana. Prabu re duler ko, abu man ko Parmeswar kabu nel dayei tente, abu man ko pure aya boro kabu rike tana. Prabu re duler ko, Parmeswar jodi abu man ko bu nelli redo, aya samanang re abu man ko kabu tingu dayee, abu nen homo mette kabu nel dayee. Prabu re duler haga ando misi ko, abu man ko Parmeswara boro anachu ko manating tiya dorkar. Parmeswar duler tani ando Parmeswar abu we sat re aya wacha kaji kene ko pure tana. Ena chimiteng jab abu man ko aya prati bugi lika adhyatimik jiden, pavitre jiden bu jide. Aya kaji lika bu sesena. Duler bu rikeya. Prabu re duler ko, Parmeswara mai sahara hobaoka. Abu man ko Daniel puthi 9 adhyay 4 wakya re bu nele redo olakana. Ondo Prabu Parmeswar binti kiite, ondo pap manating kete, E Prabhu, am marang ondo borwan Parmeswar tanme, am duler metan ondo ama anachu manating ten ho ko ama bonor sakaji likam libei uka tanañ menkeda. Nenta re Daniel neleka pratna tana. Aku man ko kata huleng re ako bayar lije ko tusingen taikina. Ando en lekate ako ko asiten taikina, Parmeswar ko nam baiten taikina. Akowa jarurat ko ko asiten taikina. Prabu re duler ko, abu man ko janta aryo, jetanta aryo, abu man ko Parmeswar lo bu kaji japagar daiye. Parmeswar soben jaga re minaye. Prabu re duler ko, en leka abu man ko Parmeswar te binti re apna pap ko manating tenlo te Parmeswar ke guari tia dorker. Ando jodi abu aya kaji kabu manatinge, enredo china hobawa, aya kaji ken kaji gota ko, ena ko abu jiden re ka purewa, ka hobawa. Prabhu re duler ko, 1 Samuel 7 adhyay 5 ando 6 wakya re abu man ko bu neler do nenta re Israeli ko Samuel Mispe re hundi ko lagide kaji tene. Ando parar do bu ola kana, ondo soben Israeli ko Mispe re hundi ko pe, añ apea lagid te Prabhuñ binti ye mente achu ked kowa. Prabhu re duler ko, apea lagid te Samuel okon kowa lagid te pratna tea sanang tana? Israeli kowa lagid te. Abu man ko Parmeswar te abu e biswasi ko, biswasi haga misi ko lagid, ando parcharak ko lagid, chimieng Prabhu e lagid paiti ten mina kowa, abu man ko pratna tia dorkar. Prabhu re duler ko, en lekate ando ayar pa bu neler do nenta re Samuel Israeli ko hundi ko lagide kajid kote neko ko hundi yente na do china ko chike tana, 6 pad bu padawaya, ondo inku Mispe re hundi yente da ko bure keda, ondo Prabhu e sanamang re ena ko dul tede, ondo en huleng re katabeante Prabhu e le papa kada ko men keda, ondo Mispe re Samuel Israeli kowa mamla bichar keda. Prabhu re duler ko, abu man ko Israeli ko bu nelle ko redo, en kowa mon mitte re istir ka tayu tan taikina. Aku man ko kabhi eta jati ren kowa Iswar ko ko aradhana lika kowa, manating lika kowa, ako lo ko judi mise lekanoa, en lekate ako pap reko uyu ten taikina. Parmeswar agya ko ulanghan taikina. Parmeswar vachan ko kako manating taikina. Ando ako pap ke tan taikina ko, ando akoa galit paiti horate, pap paiti horate, Prabhu re duler ko, Parmeswar mise mise do isui kurkur tebe koa. Enrio jab jab Prabhu e das ko Parmeswar ete enkoa lagide ko pratna etana, guari ten redo ko enko map urge ko tana. Ando nenta re ako man ko kata beyante pap ko manating keda, Prabhu e le pap kada ko mentana. Prabhu ke dristi mein, yani Prabhu ke, sorry, प्रभु के विरुद्ध हमने पाप किया है करके उन लोगों ने अपना पाप को, गलती को स्वीकार कर रहा है। Prabhu re duler ko, ando one ko Samuel Mizpe re akoa mamla ko bichar kedae, nyay kedae. Parmeswar mahan ando stuti giya, stuti yogya giya. Nehemia 9 adhyay 1 ando 2 rebu padhaw redo olakana, ondo en chandu uriya hisi upun huleng re Israel ren ho ko katab tan ondo bayar lije uyuken, ondo akoa bo re duri herakan lo ko hundiniana, ondo Israel hon ko eta jati ko ete ko atmiana, ondo tinguyente akoa pap ko, ondo akoa apu koa gune ko ko manating keda. Prabhu re duler ko, abu man ko bu somjao torong chi are añ gicha pap akada, añ manatinge. Mendo nenta abu neller do Israeli ko tinguyente akoa pap ko, akoa khud ka pap, ando apu koa gune ko ko manating keda. हमारे बाप दादाओं का पाप, वो सबको हमको मानने की आवश्यकता है। एना को मनातिंग ते होबावा। खुद का अपना लगिड पाप मनातिंग केत रेयो पाइटी का एमिया। अबु मन कोआ, अपु कोआ, ताता कोआ, ओकोना सराप को मेना, एना को चबाव लगिड अबु मन को परमेश्वरा अयार रे मनातिंग तिया दोरकार, पाप मनातिंग तिया दोरकार, स्वीकार तिया दोरकार। चे प्रभु यीशु अञा जिये ताता को, अपु को, नेया को पाप अकडा, अकोआ गलती को अञिन मनातिंग तेने प्रभु। अंडो अञा पाप को छमाय मे, नेलेका अबु मन को प्रार्थना किया ते परमेश्वर के मनाय ते होबावा। परमेश्वरा समनंग रे, दृष्टि रे, अबु मन को हुड़िंगेन ते होबावा। नम्र होने की आवश्यकता है। प्रभु रे दुलेड़ को, jodi अबु मन को हुड़िंगेन ते परमेश्वरा समनंग रे कबु मनातिंगे पाप को, एनरेदो अबु जाच मिन कनाटा बु रिके रेयो, प्रार्थना रेयो बु, अबु ए प्रार्थना चेतान का सेनोआ। चेतान पारे ओकोय मेनाइए एन space रे, शैतान अंडो अया दूत को मेना कोआ, एनको अबु ए प्रार्थना चेतान काको परोम अचुदिये। एना मेन्ते अबु मन को कनाटा गुआरी चेतान एन दुष्ट को एसेडकाड जाच मिन दनारोम को मेना, एना को अतोम एड़ा बग केते, एना पुतु केते, बोंकोर केते, परमेश्वरा सिंहासन ता बेटान तिया दोरकार। प्रभु रे दुलेड़ हगा अंडो मिसी को, नेया इमितेंग होबावा जब अबु मन को बुगी लेकाते परमेश्वरा समनंग रे पाप को मनातिंग कियाते, काजी मनातिंग कियाते, अबु बु बिनती प्रार्थना रेदो, abuwe guari pratna ko jetae daromeni rukawat paydaeni jan dust ka hoba dayua. Abu man ko pap manating matlab chi jab abu bu galti ke enredo en okoni birud re bu galti kede, aya kaji ko kabu manating kerdo, abuwe galti lagin abu man ko bu dukun tene bu. Ene en leka ge परमेश्वर के सामने हमको अपने गलतियों का एहसास करना चाहिए और दुख व्यक्त करना चाहिए। Prabu re duler ko, abu man ko Parmeswara samanang re bilap tia dorkar. Bilap ria matlab do kusud kusud ten raai tia dorkar. Alinye jindigi re aling nia ling chirgele kede, chimiteng anya homo kore jalekan hasu ko upeno tan re, ando ena ko aling manating tene, neleka sunsan jaga re huju kente, aling Parmesware teling kanatap guari ten re aling girgirao tan lo, kusud kusud ra tan lo, aling Parmeswar ling binti tene. Aling nia ling chirgele kede chi en binti turent anjage alinye koyong re huju re tene. Matlab chi aling okona ling binti pratna tana, ena aling namu re tana. किसी भी बात के लिए हम प्रार्थना कर रहे हैं तो वो मुझे मिल जा रहा है। Kaji do nia tana chi हमको परमेश्वर के सामने विलाप करते हुए, अपने गलती का दुख व्यक्त करते हुए हमको परमेश्वर से प्रार्थना करना है। Prabu re duler hagando misiko, abu man ko kanatap guari bu rike tana, pratna tana bu, mendo añ do jana kañ pap akada, mente abu man ko ena bu ignore tana bu, heta bage tana bu. Ando jan bilap banoa, jan duku banoa. Prabu re duler ko, abu man ko dinsi ge chiming bu pape tana, ena man ko abu man ko bu chirgel daiye, abu kaji tereyo, ando ayum tereyo, abu man ko bu pape tana. Sen ken tereyo bu pape tana. Enate abu man ko chimin savdhani tayo tiya dorkar. Niya re abu bichare tiya dorkar. Prabu re duler haga ando misiko, so Parmeswar mahan ando stuti leka abu man ko Yoel puti 2 adhyay 12 ete 13 vakya bu padayo redo, enta re olakan mena, ondo apeya lije do ka, mendo apeya mon oe chachae pe, ondo Prabu apeya Parmeswar sa rue pe. Ini do saed ni, ondo libuin ni tani. Ka esed taboni, ondo bilkete pereakani, ondo etkaete hiyeting ni tani. Idu ini hiyetingiya, ondo asis reya eneme bage tukeya, hege Prabu apeya Parmeswara lagid jome, ondo nui dane. Prabu re duler haga ando misiko, abu man ko enta re mene tana chi, ondo apeya lije do ka mendo apeya mon oe chachae pe. Yoel a sumai re Parmeswara ho ko lije ko oe chachae tan lo, akoa galati ko, dukh ko vyakt karta hai. Udube tana ko. Mendo enka do kage, mendo apeya mon ke chachae pe mente kaji tane Parmeswara vachan. Ondo Prabu apeya Parmeswar ta rue pe. Jadi abu man ko Parmeswar ete atumeante, Parmeswar ete sangin bu senoena, abu e apu enga ko ma baba te ko biswas tana ko. Prabu re mena koa. Ando abu nelleer do tising jawan hon ko sepen hapunum ko enga apu koa kaji kako manating tene. Enga apu ko kako harsab ko tana. Apuñ chilike Prabu re sesen tana, binti tene, pratna tene, en leka año dorkara mente kako uduy tene. Ako man ko binti ko pratna ko durengo bugi leka ko lidiya. Enrio ako man ko Parmeswar re, sorry, Parmeswara vachan re kako tingu dei tene. Ando ena kako mon surud re kako jogae tante ako pap re ko iyu tene. Ando sansar ren sepen hapunum kolo sansar re ko bala baplae tana. Nia abue lagin Isu udu ria kaji chinta ka bishay hai. Prabu re duler haga ando misi ko, nia china mente hoban tana? हम परमेश्वर का डर भय में नहीं जी रहे हैं। परमेश्वर का वचन, प्रभु यीशु मसीह को अपने दिल में नहीं रखे हैं। Kabu ela dara kaiye Parmeswar Prabu Yesu Masi ke. Aya vachan ke kabu jogao kada. Ando ena ko abu vachan bu ayum tentrio ena ko abu bu ignore tana. Heta bage tana bu. Prabu re duler haga ando misi ko, हमें बहुत ही गंभीरता के साथ मसीही जीवन व्यतीत करना होगा। Prabu re duler haga ando misi ko, enate abu man ko jab Parmeswar pa bu rue, namra ando din hobayante, enredo Parmeswar abu man ko asis bue, libuye bue, daya bue. Ini anjage ka kurkur tebo tani. Prabu re duler ko, Jadi anjage kurkur teboa, enredo abu man kodo kabu taharao dayoa. Abu man ko bu nelle redo Musa Israeli koa leader e taikina. Ini kaji japagar reyo kaa sapaya totodawa. Mendo ne ote disume ten pure ho koet reyo aege sobe koete nomoro taikina. Prabhu re duler ko, ando Muse puti, sorry, Byabostha Bibiran 9 adhyay 18 wakya re bu padaw redo olakana, ondo side leka bar hisi nide singi, añ Prabhu ayar reñ ikumiana, ondo lad kañ jomtan, ondo daa kañ nuten taikina. Muse chilike kanatab guari tene, bar hisi nide singi. Matlab 40 din, 40 rat. Prabhu ayar re ikumiante ni guari, kanatab guari riketan taine. Prabhu re duler haga ondo misiko, daa kaa nuten taikina, jomo kaa jomtan taikina. Niming jodi abu man ko bu rikele redo, goe muche rengaw bu. आज हम में वो capacity नहीं है 40 दिन 40 रात उपवास करने का। Jadi okoya jiden kore neya capacity mena redo, Parmeswara ge dhanyavad hoba oka. Ando olakana 19 wakya re, ape pap ked pap ko lagid ape do Prabhu ayar re etkan ondo kisi chi kami pe kami keda. Ondo pure geñ boro keda mente Muse kaji kotana. Parmeswara ayar re china ko paiti keda, etkan paiti ko paiti keda, ando pap paiti ko paiti keda, ando Parmeswar ke kurkurei leka ko paiti keda, ondo pure geñ borokeda. Nena ko nelkeate Muse jo Israeli koa leader e taikina borokedae. Prabu re duler haga ondo misiko. Ente Prabu do pure ge kis ondo kurkure petan lo, inkuñ goe koa mente kajile, mendo Prabu en dipli reo binti tiñe ayum keda. Jadi Muse akoa lagid kaa pratna ked redo nang, neko do sabi goe chaba ranga ked koa nang, nas ked koae nang. Ena mente aya kurkure te banchao lagid abu man ko pape te sangin rege tayo tea dorkar. Parmeswar ra drist re abu man ko ka galti leka sesen tea dorkar. Jadi Parmeswar Muse somay leka paiti ten redo, en somay leka redo honang, na do abu man ko do kabu taharao dayina onang. Mendo Parmeswar libu ini tini. Parmeswar aya das koa, dasi koa pratna ayume tana. Prabu re duler ko, enate abu man ko chimiyeng kalisiya rea netritwa lagid bu sala kana, leader ko mena koa, padri sevak ko mena koa, abu man ko biswasi lagid, biswasi ko lagid, pure te pure Parmeswar te binti laga tinge. Prabu re duler haga ondo misiko, esu pure biswasi ko bachan kako sariye, ando binti guari pratna re kako hujue, abu man ko pratna re tayu tea dorkar. Nehemia 9 adhyay 1 re olakana, ondo en chandu rea hisi hupun huleng re Israel ren ho ko katab tan ondo bayar lije uyuken ondo akoa bo re duri herakan lo ko hundiniana. Abu Parmeswara hoko midte re hundikente Parmesware te binti guari tiya dorkar. Bhajan kirtene tiya dorkar. Somai rike kete. Saptare mise iya parivarik aradhna abu man ko hundin tiya dorkar. Abu man ko neleka bu rike redo Parmeswar aya partigya lekate, aya kaji gota ka lekate abu man ko asis bue. Mar bu padao kiyoa, Yasaya 58 adhyay 8 te 12 vakya. Entare olakan mena, ente ama maskal iden leka tur ondongoa. Ondo am bodegem bugioa, ama dharam ayar mia, ondo Prabhu e junul otong mia. Prabhu re duler ko, abu man ko Parmeswara dristi re bugi leka bu taine, Parmeswar ke bu sukue chiye, endo nen asis ko abu man ko lagid rike kene. Ya partigya hamare liye hai. Ama maskal iden leka tur ondongoa. Chilike seta re maskal, singi tur ondongo tanae, ene en leka abu e maskal tur ondongoa, ondo am bodegem bugioa. Jadi abu man ko hasur tene bu, duku tene bu, ghawa kana bu, abu anjage bu thik taboa. Ama dharam ayar mia, ondo Prabhu we junul otong mia. Nelekate Parmeswar abu man koe aguai bue, ayar bue, ondo Prabhu e maskal abu man koe otong bue. Ente am kourie, ondo Prabhui kajirue mia, am raaya, ondo netarnye metamia. Prabhu re duler ko, abu man ko Parmeswar anjage kajirue bue. Abu okona ko bu binti pratna etana bu, ena ko anjage ayum bue. Ando abu rana ko ayumia. Ando meta bue añ netarnye. Prabhu re duler haga ando misi ko, abu man ko Parmeswara hon ko bu hisebo tana, kajiyo tana. Abu chimiyeng apu ko mena bue, jodi ama hon ra'ae tanae, janta jeta tae rem ayum te iye, ere do amem kaji ure iye, hon añ ninta arinye mente. En leka Parmeswar abui kaji rue bue. Am ama talaete arana ondo katu udub ondo beda kajim ochoe redo, abu man ko china chike tia dorkar? Ama talaete, हमारे बीच में arana, arana yani jue. Okona chi abu man ko arana bu lelad gia to, en uri ko bu ar koa, siu te koa. To ene ena ondo katu udub, mane दोष लगाना, उंगली उठाना। Nena ondo beda kaji, chakad laba kaji ko, nia ko abu man ko apna jiwane te ochoe tia dorkar, ocho atome tia dorkar. Prabhu re duler ko, abu man ko nian nekan paiti ko abui ganda butene. Jodi aña sutui rege jan kachra reyo ninta jue leno redo ena turenteñ ocho edae tana, bugi ka neloa. Ene en leka nena abue jiden lagid pap tana, ando ye पाप बहुत ही गंदा है। Parmeswar ka nel de ye pap. Pap ke hilenge tene. Mendo papi ho ke duleri tene. Chi ae ando alokae pape, añta huju kente sudo kae, pabitro kae. Aya niyer mayom okona Kalwari krus re joro akana. En mayom te ame abung chapi miya. Chahe ja lekan papem paitim paiti ke reyo, ena pundi iye leka chikne auri बर्फ या कुछ भी हम उदाहरण दे सकते हैं, jana abu udu leka ka, ᱨᱩᱭ ᱨᱮᱭᱚ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱯᱩᱸᱰᱤ ᱜᱮ ᱴᱟᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱮ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱚᱜᱼᱟ? ᱯᱩᱸᱰᱤᱭᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱟᱫᱷᱟᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱯᱟᱯ ᱠᱚ ᱩᱠᱩᱭ ᱛᱮᱱᱮ ᱫᱟᱯᱟᱞ ᱠᱮᱥᱮᱰ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱱᱟᱝ ᱨᱮᱵᱩ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱝ ᱛᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ, ᱡᱚᱫᱤ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱭᱟᱜ ᱥᱟᱢᱟᱱᱟᱝ ᱨᱮ ᱯᱟᱯ ᱠᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱝᱮ, ᱮᱱᱟ ᱠᱟᱵᱩ ᱚᱪᱚᱜ ᱮᱲᱟᱜᱼᱟᱭ ᱨᱮᱫᱚ, ᱱᱮᱱ ᱟᱥᱤᱥ ᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱵᱟᱧᱪᱤᱛᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱢ ᱨᱮᱸᱜᱮᱡ ᱛᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱢ ᱩᱲᱩᱭ ᱨᱮᱫᱚ, ᱚᱸᱰᱚ ᱥᱟᱥᱛᱤ ᱠᱮᱱ ᱠᱚᱢ ᱵᱤ ᱠᱚ ᱨᱮᱫᱚ, ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱱᱩᱵᱮᱜ ᱨᱮ ᱛᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱤᱫᱮ ᱢᱩᱞᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱣᱟ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱪᱤᱢᱤᱭᱮᱝ ᱥᱟᱥᱛᱤ ᱠᱮᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱛᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱵᱤ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱱᱩᱵᱮᱜ ᱨᱮ ᱛᱩᱨᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱱᱩᱵᱮᱜ ᱨᱮ ᱛᱩᱨᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱢ ᱱᱤᱫᱮ ᱢᱩᱞᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱣᱟᱢ᱾ ᱟᱢᱟᱜ ᱱᱤᱫᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱣᱟ? ᱢᱩᱞᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟᱣᱟ᱾ ᱢᱩᱞᱤ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱡᱮᱴᱮ ᱯᱨᱚᱠᱟᱥ ᱮ ᱮᱢᱟᱠᱟ, ᱢᱟᱥᱠᱟᱞ ᱟᱠᱟᱱᱚᱣᱟ, ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱤᱫᱮᱱ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ यदि हम सताए हुओं को सहायता करें, उनको हम तृप्त करें। ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚ, 11 ᱵᱟᱠᱭᱚ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱡᱟᱱᱟᱣᱮ ᱟᱭᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱨᱚᱴᱟᱭ ᱨᱮ ᱵᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱡᱟᱝ ᱛᱟᱢᱟᱭ ᱯᱮ ᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱞᱩᱢᱮᱠᱮᱱ ᱵᱟᱠᱟᱭ ᱚᱸᱰᱚ ᱠᱟ ᱟᱸᱡᱮᱰᱚᱜ ᱯᱩᱴᱤ ᱫᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱣᱟᱢ᱾ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱱᱮᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱟᱢ ᱡᱟᱣᱜᱮ ᱟᱭᱟᱨ ᱤᱫᱤ ᱢᱮᱭᱟ, ᱚᱸᱰᱚ ᱨᱚᱴᱟᱭ ᱨᱮ, अकाल में भी, सूखे जगह में भी आपको तृप्त रखेगा। ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨᱟᱜ ᱥᱛᱩᱛᱤ ᱟᱸᱰᱚ ᱢᱚᱦᱤᱢᱟ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱠᱟ, ᱟᱢᱟᱜ ᱡᱟᱝᱮ ᱮ ᱯᱮ ᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱮᱱᱮ ᱦᱟᱰᱰᱤ ᱡᱟᱫᱤ ᱠᱟᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱠᱚᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱠᱚᱢᱡᱳᱨᱚᱜᱼᱟ, ᱠᱟᱵᱩ ᱥᱮᱱ ᱫᱟᱭᱮ, ᱦᱟᱥᱩ ᱵᱩᱮ, ᱢᱩᱠᱩᱭ ᱦᱟᱥᱩ ᱵᱩᱮ, ᱩᱠᱮ ᱦᱟᱥᱩ ᱵᱩᱮ, ᱢᱟᱭᱟᱝ ᱦᱟᱥᱩ ᱵᱩᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱟᱞᱥᱤᱭᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱯᱚᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱛᱮ ᱯᱨᱟᱨᱛᱷᱱᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ᱾ वो कैल्शियम कैसे प्राप्त होगा? ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱱᱟᱢᱚᱜᱼᱟ? Ena abu man ko wa lagid Parmeswar jo jomeya ko emakada. Kela bu jomeka calcium namoa. Ando dudh toa bu nuike enare calcium mena. Prabhu re duler ko, en lekate ando supure calcium chij mena. Ando mayom reya lagid te jo ko jome teya dorkar, gajar ko jome teya dorkar, beet ko, chukandar ko jome teya dorkar. Neya ko Parmeswar emakada abu homo ke bugi lekate hisht pusht rike lagid. Prabhu re duler ko, neya kote Parmeswar ashish bue. Ando 12 wakyo re olakana, ondo ama ren ko nang ko parireya, untude kana ko bairueya, am pure, sorry, am apu koa dipli te handiye kena am birid rueya, ondo untude ken pachri reya bairueni, ondo taino lagid te hora babaini im nutumoa. Prabhu re duler ko, abu man ko nenta Parmeswar wakya kaji butene chi untudu ken jo ukhada gaya hai usko aap enam bid rueya, ando apu koa dipli te handi ken jitna chimiyeng handi kene ko ena kom bairueya, ena kom tingu reya, ando am untudu ken pachri reya bairueni, ondo taino lagid te hora babaini nutumoa. Prabhu re duler ko, marg ka sudharne wala, matlab chi okoni e jiden re agar tera hora te sesen tana, enredo ini ke amem sudhari redo, am ni do sudharak ho ko sudharni hora babaini mentem kajioa. Nen ashish ko abu man ko Parmesware ema bu lagide sananga. Neya ae partigya kada, kaji gota kada abu man ko wa lagid. Prabhu re duler ko, nen kaji gota ko jodi nen ashish abu bu sanang tana, enredo abu man ko apna pap manating hiyeting kiyate, ando namrata ke saath, Parmeshwar ke saath hame mel milap karke हमें मसीह जीवन, आध्यात्मिक जीवन जीने की आवश्यकता है। Prabu re duler ko, abu chimiyeng sevak ko mena abue, chimiyeng biswasi ko mena abue, sepen hapnum ko mena abue, Parmeswara vachan leka abu bugite sesen lagid Parmesware te abu arji guari tia dorkar. Prabu re duler ko, marendo nimiyeng kaji korege Parmeswar ape man ko pure te pure asis peka. Ando mise abu huju dipli bu napam upure ando eta bise agu kete. Marendo soben ko ando mise ibil sibil johar.